Idup déwék kalamunang kali jani dih. Luwih wareg tan paneda, bungah tan nganggé dian karasian. Cetek ané ngarani. Napi sané mawinan kadi asapunika? Puri Sasukat. Watuné anaké buka déwék. Mamekul dini di pasraman Widya Asrama. Ngabih makadi buat linggih tadi. Ki Jero Dukuh kedangan. Wéh, yén baosan ini kapradnyanan kawikanan dané. Tan sanang malih. Mapan meluyang apupulang waksa ri awak Sang Wiku. Sastra aji pinaka anggén Ida Dasar. Tan surut-surut. Maprakerti kiri-kiring jagaté. Tri Hita Karanané pinaka taler anggén Ida Dasar. Pariangan palemahan pawongan. Sukasa sida antuk Ida nagingin makasami. Tur maning dané Ki Jero Dukuh nuénang sisia sayang sané mawasta I Madé Kumbara. Madé Kumbara satmaka pianak buah basang yan ri rasa. Duaning nénten surut-surut nicayang. Idané Ki Jero Dukuh ri sajeroning ajak-ajakan. Luir. Praja niti widya sasana, kanuragan, kadiatmikan, kawisésan saha sengepek kadirasa. Kéngkén ja waluya segara widyané. Ya pituwi geginané dadi petani abian. Sing to bakal anggon sarat. Tekén panaké Madé lakar malajah déwék nuju lemah. Magarap di abian, nanem luir pada bungkah, pada gantung, pada wija. Nyabrang sore lantas malajah nyastra, maka kawin. Tuh, kadirasa. Ngelemah dina, ngelemah dalu dini. Geginané di padukuhan. I déwék lantas dadi pangintih kéngkén ya. Buka pancoran matatakan batu. I déwék ada di sampingné. Mana lantas teres-tes, teres-tes. Apa dia? Tau. Yén laos lantas lega liang déwék. Nuala, rwa pinedané di jagat mula sing nganang. Raosan suka, raosan liang mula saja liang. Kéwala sepet lantas jani raos. Nih. Ngelah adi kartala yén kijang kadén jelema. Geginané setata majuan pancing. Uning juan pancing. Uning ida dané juan pancing. 100. Males ke Déwa Ratu. Yén sing geningan sing lakar nyak bangun. Niki jaya kadi ratu. Ketut bangun. Nek soba lemah. Dong pirang munyin suling ngedi jago. Oh, men-men kéngkén. Munyin suling di jago. Kakupetan macadar. Tur. Jalan medakdak, medakdak, ngake cai to kita. Dadong Ngelah siap putih. Hidup di tengah alas, begitu, timpal ya siap, keker, pedes, begitu. Dengaran. Jeg sebeng nah kemaro pesu, to kéto gedé nang bayun seneng medék, eh. Mirip. Mirip. Nanging lacur. Ada lacur itu. Ada nak nepukin. Yén bebetik siap cuma taluk, belum ada. Bas kaliwat rusih ibu. Wah, mulai ngaku yen kepetok, yen keselendro, kepetok. Siap. Mas, begitu. Modap-dap saya ngantuk kan buka pulau Darman, si pulau ini ada dati, pemati, begitu. Bangsa yang tahu sama ini, dasar pengalaman. Hah? Engké. Yang siap beli nak kénkén né. Mara cang pesu jebo dalang-dalang beli mata cang nak kénkén né. Siap beli? Dia gelap ada rasa mati ngajak. Oké? Gelap ada rasa beli. Oh, lak beli. Lak beli ajak cang lah nyama cara cang kéné. Ya beli sing juari natak saya. Kemawa nang beli lak nak kénkén lah dulu ké. Dong marasa jadi banci nu jenik ké. Maksud beli kénkén? Dong muci bajani. Bodoh lu ngaso. Cara siapa metegel sih tau? Kénkén? Cara siapa sih metegel tau? Mana kénkén maksud beli nak kénkén beli bisa lak ajak cang nak apa ngeranang né? Sing ada gendeng nulen ada. Kénkén? Sing ada gendeng nulen. Ada apa dengan gendeng cang? Aduh, dia gendeng TK, gendeng SD, baru cuma itu. Dadong dauh, eh? Gendeng dadong dauh, cita. Sing ada, sing mengandung unsur kekerasan tuh. Hah? Sing ada. Sing ada unsur kekerasan dadong dauh, eh? Mula sing ada. Men? Kalau lah kata beli, ya. Oh, jangan. Lo masa umur si masa mawang gendeng dadong dauh, ya? What's wrong? What's wrong? Ada apa dengan dadong dauh? Kénkén. Sing ada nang persiapan nang bedik, cik pentas di BKB. Sing gitu. Dan deh. Mirip nek beli sing bisa ngajiang warisan leluhur apa? Dikane beli sing bisa. Ini dadong dauh gitu. Kan? Iya. Pasti beli sing namanya ada artin dadong dauh ya. Wah, gendeng dadong dauh isi arti cara cie. Makejang ada artiné gendeng-gendeng nak lingsir, ido tawang li. Alit-alit anggon melayang gendeng situ. Bukan ngomong melayang. Anjing di dukate. Beh, terus nak anggon pang anu ngibur kan, tolong kénkén li. Kan cara siapa artinya? No, jani ajak dadua pang bisa masak nih, pang bisa memangarti gendeng itu kénkén li. Cara ci kénkén artinya tuh. Dadong dauh. Dadong dauh, nicin keraos dadong. Kurang peka, eh. Ah, udah aja kurang peka. Maksud sing maksud cang. Man. Yén anaké ngorang dadong, pasti nak suba lingsir. Oh, nak berusia. Yén suba lingsir, apané sedeng ada kan? Bayu sing lah. Sabaning sabda, eh. Sabda nu nyidang bedik-bedik. Ané utama tawang li. Ané utama. Idep, eh. Artiné yén suba iraga madan lingsir, wicaksana, eh, ané bulet. Awinan dadong itu kasengguh sang wicaksana, sang sujana. Yén dauh ké lantas apa artiné? Asal bodoh angin, apa bakau? Oh, angin jak kauh. Ah, ke penentuan arah mata angin. Oh, arah mata angin, kan? Ya, angin, kelod, kauh. Tuh, kan tawang li, ya? Halo-halo. Iya. Li sing bisa berpikir, kira-kira apa nih mawinan penglingsir ané pidato ngaé gendeng lirikné dadong dauh. Kenapa tidak dadong kangin? Kenapa tidak dadong kelod? Nah, to beli sing mana kono nih? Beli tahu kenal kan dadong tahu kéto? Oh gitu. Awinan jani cang orang beli. Man. Dadong busan Sang Wicaksana. Dauh lénan kén maarti arah mata angin, maarti masih ya waktu atau galah. Dauh itu maarti galah. Dauh itu galah masih artinya Pandawa. Dauh kalih sampun galah. Mawinan ada gending gitu. Oh, tawang beli dauh. Maarti galah tuh, Bang. Mawinan Sang Wicaksana, Sang Sujana, yan maosang indik kawéntenan galah. Waduh, karaos dadong dauh. Oh, wah, marido nih, bis marido. Ngelah siap udah. Nah. Né cén karaosang siap putih. Tawang beli. Jabane siap putih téh. Nah, jani iwasin beli. Lek menék. Apa tepukin beli di langit ada putih-putih? Ampun deh. Tuh. Hah? Tuh, pusat mako siap putih. Ampun, siap cara cie. Oh, perumpamaan itu gitu. Hah? Kok lantas itu kayak gending. Kan tuh. Bawa mataluh kan ya? Ini siapa sih bawa mataluh? Oh, di Ambon itu ada, ada buntar-buntar. Apa tuh pokoknya beli buntar? Bilang itu ya? Oh. Sudah bangin bulan. Oh, bulan. Oh, tuh gitu. Ben? Oh, matahari. Ah, bulan kelawaning matahari. Surya kelawaning candra. Surya candra. Bang lemah. Oh, dos mako taluh nih siap. Oh, tuh taluh siap. Oh. Kuda koné ada taluh di gendingé? 15. Molas. Oh. Apa arti molas nih? Molas itu? 15. Halo, halo, kan cara cie. Yang artinya sesungguhnya apa? Hah? Interpretasinya apa yang molas itu? Lantas molas itu? Ané molas itu satmakoné pengelung penanggal. Wih. Oh, apa itu? Aduh, lantas ngalacur, anak cerik-cerik nepuk koné beli. Ngalacur, anak cerik-cerik. Nak cerik-cerik koné nepuk taluh siap itu. Cerik-cerik itu. Apa nepuk beli cerik-cerik di langit téh? Japang bintang, beduur jenik-jenik, ya. Jauh, ya. Oh, bintang, jenik. Mapan iya madan nu cerik? Hah? Sinah iya demen macanda, biin iya ngenah, biin iya sing ngenah. Nang negara lemah-lemah nih, nah, mawinnya peteng-peteng nih kan iya ngenah. Bes kaliwat lantas sing rusit iya, bintang, Mangli. Nuju 12 lemeng, uling purnama, ilang dua bulan. Ngalih uling tilem lantas ngalih purnama, ben 12. Yo, masih 12 lemeng. Mawinan to kéto uling kul apa dane bulan ini. Oh. Sekebedik, sekebedik ilang. Ilang sekebedik, kan bulan mati di bulan. Ilang totonan dane. Oh, kita masih tilem ngalih purnama 12, masih liune dina. Kéto tawang li. Kéto artiné nyén. Kéwala nu ci demen sing teteg ati. Sing teteg ati kéngkén. Tuh kéngkén gending ci mara. Kéngkén gending cang. Biin ke pelog, biin ke selendro. Oh. Yén pelog pang pelog kan, yén selendro pang selendro kan. Ada masih ati. Ada. Ada atin tuh masih. Wah, kemudian cang magending pelog, magending selendro. Arti tuh. Iya, harus gitu, bener, iya. Tuh, ada artinya tuh. Ada artinya. Apa artinya? Pang lagai kasuli. Wah. Bah, jam bintit di bintit nanti. Song suling tak apa, pakai song jet, tak apa, aduh. Aduh. Ada ben artinya. Hah? Ada artinya. Pelog kelawaning selendro. Pelog kelawaning selendro. Satmaka rwa bhinéda. Ada positif, ada negatif. Luh muani. Ada luh, ada muani. Purusa, Pradana. Ang kelawaning. Ang kelawaning. Tuh, pelog sak selendro itu tawang. Yén idepan ané jani listrik itu raosan. Yén positif-positif kan sing nyak idup lampu. Terus aja, weh. Itu masih yén negatif-negatif. Artinya itu banyak balance tuh. Harus antara positif dan negatif itu. Harus ada tuh, dong. Ada gitu. Oh. Untuk menyatukan positif negatif, ang kelawaning ah ini harus ada proses di dalamnya. Untuk ada proses di dalamnya. Ada proses pemanasan. Oh, cara nak masak. Cara nak masak. Oh, yang cara di luar negeri, masak itu cook benar dan wah, itu cook. Kata-kata udah. Mesti itu mau cook ada itu kan. Yang luar negeri cook. Ada cook. Oh, ada ang, ada ah. Oh. Di tengah itu ada cook. Ang, ah. Awinan ang, cook, ah. Ang, ku, ah. Ini kan. Iya, anu beli. Melahan sisi tadi ci jorok-jorok. Sing ada kena cang jorok, kéngkén, Li. Mara. Ang, ku, ah. Harus ada tu, mara nyak idup. Carané idup kan? Coba harus isin kuk, yén bo nyak isin kuk, kuk tu nyak bo idup. Jang jelema saja. Aduh, Déwa Ratu. Ci sebatek mara nawang dening sekar alit kan ngagat. Iya, ci. Biasa nawang sekar alit gén. Biasa nawang sekar alit gén. Harus bisa raga ngemang ati gedé gitu. Panglingsir pidan nak wikan-wikan. Mana? Ada né sekar alit itu. Hah? Sekar apa dan seuli sekar alit, sekar alit, sekar madya, sekar agung. Man? Ku nak manut usia, manut umur, tuh. Kok manut usia? Ah. Men yén sekar alit? Ya, seseng-seng itu, apa dané? Ayo TK, SD, gitu, meneng-meneng gitu. Anak TK aja anak SD, kan? Ah. Men cang cenik kok kelih kan, Li? Hah? Cang cenik kok kelih kan, Li? Ya, jadi ci cenik kan. Oh, benar. Ya, banyak kelih kan, ci. Oh, gitu. Makanya jadi kan manut ci. Mau neng cang ngending sekar alit, kan, Li? Ya, jadi beli apa tawang beli suba? Aduh, Déwa Ratu gending ci. Apa tawang beli ya? Iya, beli ci magending kéto, waé sejabané beli jeg apa kali rasa. Sekar Agung tawang beli. Wih, Sekar Agung. Kawin. Oh, kawin. Makejang kali rasa tawang beli. Wih, saya. Anggon beli pulas ke kawin di rumah. Wih, wih. Orang buku aja aduh sebelah macam. Buku, eh? Ah. Oh. Oh ya, oh ya. Orang apa nak kunci? Mayano. Oh. Oh, sudah sama. Kenyang tawang beli, Bu? Hah? Kenyang tawang beli? Aduh, kok gelap aten sih. Oh, ada né demen cang sih. Hah? Ada né demen cang. Ada demen cang. Ah, kawin, perjalanan Sang Arjuna ada. Oh. Sang Arjuna Wiwaha ada. Ada, Bu. Bagaimana perjalanan Sang Arjuna? Bukan cuma parkir tidak, Sang Arjuna nangun yaksa. Oh. Di gunung ini, Rob. Aduh, Bu. Wah, kenapa beli ngending teton? Aduh, Déwa Ratu, ampun beli ngelemah. Nang tegaran ngending, Bu. Sedutan ira. Ay, inggih. Benges Ida Sang Arjuna. Kenapa banget sih? Inggih. Penghinaan sih ada tuh. Kemudian penghinaan orang bicara. Kita gending beli. Oke, kan gending beli, gending beli kita, oke, kan. Bicara beli gending beli. Sedutan ira gitu. Sedut Sang Arjuna, si besar. Boleh tuh, boleh. Ané bener. Ané bener Stuti nira. Sing setut, dak ditut di lantang, no? Dan ini setut nira, das besar kita Sang Arjuna. Sing ada gitu. Ada bener, bener. Bener, bener. Cang bener. Hah? Ah, beli ngartai. Hah? Beli ngartai. Maksud siapa? Cang bener, beli ngartai. Lah, langsung ni. Inggih. Cek nempel mungkin sih tau. Nah, pasané ngending. Ngending. Stuti niratan. Sikap silangan. Atau Zuli, jangan nelpon rumah sakit jiwa malam ini. Beli gedé kan ini terus ragat-ragat ngerti. Tuh, style ada anak Bang Sinawan. Oh, style tuh. Iya, cuma awak-awak, si potong-potong, si ada jumun jana, jumun jana. Mulai. Stuti niratan tulung. Waduh. Gantian lagi. Durung puput pangastawan itu Sang Arjuna. Wah. Sinapuran Paramarta Siwa. Mrika digelis alanes kacawis olih Ida Sang Hyang Siwa. Wah. Sakit pasang dong nih. Hah? Ini sakit pasang dong. Engkén? Sakit pasang. Style dong. Ini mau sedang mah dekah. Nak kéto di nggak beli, nak kéto di nggak beli di radio, eh. Begitu? Asal ba madekah, suud petang berarti. Oh, koda to artiné. Hah? Koda to artiné. Koda adané to. Yén sing madekah, yén sing suud dadi. Suud, artiné lu dadi lanjut kembé. Dut. Wih. Ngomong-ngomong Sang Arjuna, Dut. Man? Kéngkén ja kadi rasa beli asané di Sang Arjuna, jani, Dut. Né malu. Kéngkén, Dut. Beli sakasa dadi Sang Arjuna buka jani. Sing ada Arjuna kéné goban. Maksudnya? Ada sing kéné goban Arjuna. Artinya penganian. Oh, hidup-hidupan nih. Hidup-hidupan. Ada nih lebih cocok. Oh, ada nih cocok. Waduh, masih di Arjuna Wiwaha. Di Arjuna Wiwaha. Oh. Yén to. Sang Prabu. Hoi. Sakti. Sang Raja. Sing ngidang mati kén déwata, kén anu, kén raksasa. Oh, patuh cara beli. Apa beli, eh? Ada. Tuh, ada Jetio ni, Nikawataka, Nitawa, Woi, melengah. Nikawataka. Susut bungut cedane dong. Yén benar nih. Ni watek waca. Aduh. Ya, ya, cara beli. Orang ni watek waca, susut bungut lemu watek. Hah? Oh. Ingat, ingat mana beli, Dut? Ingat. Sing raosan kita. Apa, weh? Ada nih kita jani. Iya. Ah, di TikTok, eh. Kéngkén to nih. Dang taréné jani. Meteré. Menyengsereken. Aduh. Menyengsarakan gitu, nak. Ah. Nah, gitu, tinggal, tinggal beli. Cing lah dulu, tuh. Aing. Aduh, ngelah, kan, beli. Beli. Nang iwasin itu. Man. Kondisi di Gunung Indrakila dugas Sang Arjuna matapa gitu deh. Wih, ya, orang. Oh. Patuh cara irangga ngajak Dadewa dini di pasar. Ngen buka raos beli mara beli Sang Arjuna. Nah, pengidap mana gitu deh. Kan idap-idap nih. Yo. Oh. Ini masih di tengah alas. Ada nih angkasa medumi medumi di alas. Ayo wasin. Kéngkén keasrian pedukuhané pasramané dini to. Ngudian olén tolaga ning ada kapumah ning. Luwih kentamané dini di pasraman raosan. Apa? Waktu itu di tengah alas. Terkaca kadi rasa. Lénan tekén tetamanané iwasin beli. Manten. Telagané iwasin beli. Wah, Déwa Ratu ning telagané. Kénkén jeg ada rasa salut tadi langsung minum. Gitu keutamaan tadi jero. Mapan ning suci bersih. Sing ada gangguan. Kadi rasa Tri Hita Karanané suba setata kamargiang, Li. Parhyangan palemahan pawongan pinaka anggon Ida Ratu. Yén ané karaosan parhyangan. Tan surut-surut Ida. Ngartana. Hah? Linggih Ida Sang Hyang Parama Kawi. Yang setata nyurya séwana, Ida. Bilang seneng. Apa? Yén ané raosang pawongan, ané jani. Kadi rasa buka cai kelawan yang beli. Yén anak made madunung dini. Yang sing mawina-wina. Langit sing surut-surut, icang ajah-ajah. Apa? Ada. Yén raosang ané jani siduri palemahané. Hubungan dengan lingkungan itu ora. Wiwasan, Cik. Dija lantas sih ada tepuk si sampah buka jani. Oh, tuh, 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 wiwas. Mara masuk kawasan pasraman di asrama, apa ada tulisan? Betul. Dilarang buang di sini. Dilarang membuang sampah di sini. Cik, tahu, tahu, tahu. Ngisi sampah itu. Tekap enton mending. Oh, gitu. Tuh gitu artinya himbauannya pang nyak adung dari pemerintah ke masyarakat pang nyak tetep adung. Mawinan raga semadep nglaksanain masa sing idak. Oh. Gitu. Mawinan pang tetep adung. Oh, mau bicara jani ada program dari pemerintah ke lantas. Pang memilah sampah plastik. Pang melah-melah iraga. Yén ya ada wani ngutang-ngutang sampah plastik jani. Pak, ya ibu. Mawinan jani buka apa adané PKB tahun 2025? Oh. Ada peraturan. Peraturan itu? Harus membawa tema apa, apa namanya? Tumbler. Ah, tumbler. Tumbler. Ah, ada kata wadah, ya. Memperkecil. Oh. Oh. Ada apa, ada madan sampah plastik. Sampah plastik. Oh, mengurangi organik, bukan. Tuh, mula aneka utama. Aneka uladi. Kurangan. Utamane sang raga pemimpin buka jani kata. Oh, benar. Déwa Ratu Beli. Jeg sing mat-mat kadi rasa cang ngorta. Né jani, bodo iwasin. Woi, bin-bin maimuh kaasrian dini di pasraman. Iwasin di duur, tek-tek ada di. Tangkaro né makejang iwasin di duur. I kedis sing surut-surut mamuji pada macanda ngajak timpal. Prakutut munian. Mencok ring Inget buka melah pianak Madé nang kéto. Oh, bener. Hé, né mapan suba lemah kadi rasa guminé. Lan-lan madabdab bapa suba sayangé ngajak awak. Lautang-lautang té Madé, dabdabang Pak Madé né. Raos pianak kéné beli. Bapa nginting ajak dadua. Néné ada ceciren sang maraga pradnyan nyén. Ada ané tetelu utama di jagaté. Ané madan pepineh. Ané madan manacika. Uling pepineh kéto toné lantas ada wacika, ada reraosan. Uling raos nu metuang lantas laksana utawi kayika. Dasar. Dadi di jagaté. Lekad i manusa di jagat. Tulung apa ané ngadan? Né kaos Tri Rena. Tri Rena ento. Sip. Utang kélinggih Ida Sang Parama Kawi. Déwa Rena. Né nomor dua. Utang kén Sang Maraga Dwi Jati. Oh, Resi Rena. Ané nomor telu. Utang kén Sang Maraga Putra. Oh, kéto. Awané utang nénéné makejang, lantas kataur ban ané madan Panca Yadnya. Ayo, kelima. Au. Nah. Apa kéngkén? Iraga nglemah dina, nglemah danu, nganggon ané madan ari sajeroning karaos yadnya. Tetujoné sing ja ada lén, Beli. Han. Apang prasida ya iraga ngulati ané madan kasukertaning jagat, karahayuan bumi. Kau sebisin makejang. Oh, benar. Wéh, ayo. Lén kéné jani raosang ada lantas Sang Hyang Aji atau ilmu pengetahuan apa koné gunané to tawang, Beli? Apa koné gunané? Nora mitra manglawiki wara guna marukur. Ada gitu. Sing ada timpal ané luwih tekéning ilmu pengetahuan. Widya né karaos. Ah, bener. Wéh. Ayo, ayo, ayo. Kotamaning Sang Hyang Weda, Beli. Sing ja ada lén pinaka titi Sang Hyang Urip, ritatkala manunggal ring Sang Hyang Sangkan paraning dumadi. Tuh, kan maka petitis itu. Yén suba kadasarin ban Sang Hyang Aji Weda, sinah suba darmané lakar. Sing karaos darma. Darma ngaran patut, patut ngaran beneh, beneh suba pajalan idup gitu téh. aturan. Ah, aturannya sudah jelas gitu ya. Apa saja? Makin utang lantas jatuh raos. Kejang-kejangin terus sing ada lepas. Mangguh kesusilaan. Itu belajar pianak. Angob kadi rasa bapa ngajak dadua nyén Madé, ngantenang pepelajahan Madé né jeg ngeluar kadi rasa. Kéngkén ja serasa kadi rasa. Daya keberanian kawikané Madé kéngkén ja kadi rasa iraga dadi rerama. Aku kadi rasa, kadi rasa, yo. Nah, kéwala sing surud-surud masih bapa lakar nglajahang déwék pang nyidang deh cara mati. Kéngkén ja ki Madé satu waluya. Sang Hyang Aji Saraswati né manresti di tengah tengah sarirahan déwék. Nah, ané jani apa? Mirib ané ada lakar raosang. Tekéning bapa ngajak dadua. Nah, lautang, lautang. Raga Samba. Yén mungkin kadén suba makelo né beli, pianaké ngadé setata malajah lemah kalawaning peteng, yén sing med-med malajah. Sing suud-suud lakar. Kadi rasa malajah ka déwék, kadi rasa. Oh, suba ikut makejang malajah, gitu. Dané ki jero dukuh kadangan, kéngkén ja serasa. I Madé satmaka pianak, buah basang yang rumasa. Sing semuanya. Mikang harus kena ngajak-ajak. Mawinan ngebak sekara widya né, yang rumasa-masa. Yang kesayang pianaké Madé beli. Kaluihan pasraman Widya ngasrama né kéngkén ja kadi rasa jeneng, kadi rasa tegang. Makeneh. Bapa ngoyong di tengah alas beli, sinah joh uling gangguan-gangguané, uleng pianaké malajah. Mapan sing ada gangguan, maksudnya. Ah, bener. Widya Sasana. Yén beli ané suba kapica, ada ané madan widya sasana, ada ané madan praja niti, ilmu tata negara. Betul. Kemudian waktu petani kelem memang gegamelan Sang Mawara, menelekat di puri, ngelah ané madan getih biru, nyeledi kaadipatian, manut kewenangané, melajah dari sejeroning makéto-kéto. Para dadi petani sing dadi nak melajahné kéto-kéto. Nyén nawang buin pidan nyén. Pianak bisa dadi pemimpin nyén pada wang beli. Harus melajah iraga ilmu tata negara. Oh, pang sing disumpah raga suba mah lantas disumpah. Pang sing buka segitu kalau melajah. Penyah bumi yang gitu beli. Amun lah. Dalam Lén tekén ilmu tata negara, ada masih ilmu bela diri, beli. Tanur dalam ilmu mapepanahan, ada masih silat, ada kungfu, ada judo. Kejang betona. Nu beli sing cocok. Bin sing cocok. Kemudian cuma agam-agam sangka sinadria. Jejemak kadi rasa kanuragan. Duén sang Wawora, mara kewenangan mageginang kéto, iraga dadi petani, darmaning pamaculan aji pari, to, jemak, to, kéngkén carané raga pang prasida dadi petani tangguh. Hah? Berkontribusi raga ketahanan pangan, jani né penting. Lén malu. Man. Yén jani beli ngraosang iraga dadi petani harus darma pamacul kéné pelajin kéto. Jani jak onyang lantas mamula tabia. Sing ja mudah ajin tabia di peken beli. Awinan patut iraga masih melajahin ané madan danu dara ilmu bela diri itu nyén nawang. Buin pidan ada musuh teka mai, ada maling lantas mai, kéngkén. Masa dipersilahkan maling? Harus ngelah iraga persiapan. Artinya itu patut anggon meraksi. Oh, waspada. Lén kén pepelajahan ada masih picandané jero dukuh, marupa pusaka, marupa keris, ané ngelah khasiat ketentreman. Duén puri Kenaka Dwipa, koné to nyén beli. Puri Kenaka Dwipa. Oh. Sing boleh beli apa? Itu lah jaman. Sing nawang Puri Kenaka Dwipa itu. Ada cén to. Puri kasub kasumung doké nguni. Selalu buka jani lantas. Oh, keluluh puriné. Benar. Wih, kemudian bisa pusaka duén puri, pusaka mau utama, to. Kemudian kita mati kali rasa apa? Melah to mati dong awak-awak gitu. Jadi astun kéngkén carané dané jero dukuh mikulihang keris itu, Beli. Nyak, Beli. Nyak, Beli. Mapan suba madan diri, kita raga Yusuf. Raksa. Raksa to belah ini berarti. Tegas kéto ka ngingetang. Menurut apa? Kerasa bapa ngajak dadua sing nawang, ulung kéto menurut. Waduh, apa nih? Asal buku kéné jak setuju apa? Hah? Asal ba ngalih ané madan saron kurenan. Hah? Suba sayogiana. Sakit sakining séwata guna widya, semara wisaya ruang puluhing ayusa. Brahmacari asramané suba kentas. Né jani ba ngajak lemah 20 tahun. Oh, jadi dadi. Sayogiana ngalih ané madan pasangan. Kurenan. Bener. Grehasta asrama. Cek cocok. Dasaré jiwa. Syariah maweh pitulah. Oh, ada rasa raos yén kéné. Adi butuh kurang ibadah. Kemudian, padéwék paukud yang ngedoh ke ngalih kurenan calon semah. Mun kéngkén kenapa? Ngalih ané madan calon kurenan, sebatasé tresna, sebuah apa ané peduli tresna. Oh, cinta sama cinta, suka sama suka. Nah. Bah, beli sing nawang. Hah? Yén suba cinta kelawan cinta macepuk, kadi rasa sing nyidang pisah. Rela berkorban demi bertemu dengan pasangan. Itu cinta sejati ya, Bang. Paos dané jero dukuh iraga pang setata masih mapitulung. Siapa yang membutuhkan pertolongan? Mana ada butuh pertolongan ini kan atas ke dulu. Menyentuh nih. Putri Suwarna Sing jadeleng putriné Suwarna Kara Dwipa to né jani lakar tulung né. Titi Bantang Swayambara. Putri Karaton Suwarna Kara Dwipa. Ané kararung ditu jumah raksasa sakti itu, ané mandorama. Ih, jangan. Jangan ningeh masih ortoné kéto, nih. Kas kéto lantas ngeten. Ada lantas swayambara. Ada swayambara terbuka. Hah? Sing ngitungang status sosial, sing ngitungang bangsawan, nyak luh, nyak muani. Sing pandang bulu. Oh, yén nyidang matiang i raksasa di Rada Sungsang. Iya, lakar misi. Plus. Oh, dadi raja dong. Oh, dadi raja ada plus nih. Ada bonus nih. Ada bonus nih. Putriné Keraton Kastila Manik. Putri Keraton Kastila Manik. Oh, mana dia? Menika dia kalau ané kararung itu di mana? Ané kararung itu mau dianggap mau sing nu, mau dadi maman raksasa. Artinya itu di mana tuh? Itu. Artinya bonus saja, jadi ramah, nih. Oh, bener. Kéto cocok, kéto. Yéning kéto jalan ke bawah. Kan kasar. Jadi itu apa kalian makhluk nih? Yo, yo, nih. Ini barang apa? Tutup jalan tanah ini. Tungguan Idi Rada Sungsang. Mungkin jeg ada rasa énggal dekat dini di rumah raksasa. Ngeres-ngeres sing pesan tongos né beli. Eh, beli, beli. Cok jang, cok bangké, kamu kok dirasa cok mulai kerago, eh. Jangan sing juang, loh, deh. Mang Rama. Jalan paman matandang wirang. Sing dadi bujang.